Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kenapa bang kau lebih perhatian ya daripada Bobby yang jelas-jelas calon suami gua? Ya Tuhan, apakah ini cobaan ketika mau menjelang hari pernikahan? Bang, biasa ya, nasi goreng jodohnya 2. Kau tumben nih berduaan. Biasa sendirian aja kayak kiper. Namanya juga jodoh bang, bisa datang kapan aja. Wah. Bisa aja bang kau. Pedasnya nih? Nggak tahu bang, kan saya belum cobain. Wah, bisa ngelawak juga dia. Cocok ini dijadiin bini ok. Jadi kalau lagi gak punya duit, suruh ngelawak aja. Lu cepetan halalin ok. Kalau agak, gue yang halalin nih. Dia latan banget lu bang. Kagak boleh ngecewe bening dikit, udah main kawinin aja. Gua kan buaya air payau ok. Udah cepetan bikinin itu nasi goreng, gua udah lapar nih. Oke siap. Bang, pinjam casan iPhone ada nggak? HP saya lobet nih. Kagak ada casan iPhone. Adanya casan kodok, mau kagak? Oh, ya udah bang. Habis lagi, habis lagi. Mayong gila, mayong gila. Apa gua telepon Jani aja lagi ya? Bilang aja buat bayar bengkel, duitnya kurang. Gimana aja caranya biar depo tersalurkan? Kak. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif, bro. Kok agak aktif ya? Jangan-jangan dia selingkuh lagi. Terus HP-nya dimatiin biar gua agak tahu. Waduh, mau macam-macam jadi sama gua. Gua samperin ke kontrakannya aja. Gimana? Enak kagak nasi gorengnya? Enak bang rasanya, nendang banget. Masuknya sopan banget lagi. Iya bang, emang apa lu namanya nasi goreng jodoh? Penasaran gua. Ceritanya panjang ok, kalau gue ceritain 3 kali puasa, 3 kali lebaran kagak kelar. Intinya dulu gue punya cewek, gue udah mau nikah sama dia. Cewek gue dijodohin sama orang tuanya. Dia lebih milih jodoh dari orang tuanya daripada gua. Alhamdulillah, sekarang dia susah. Maka ada jodoh. Makanya gue namain nasi goreng jodoh. Berat juga ya perjalanan asmara lu bang. Makanya ok, kalau lo demen sama cewek langsung aja ungkapin. Mau ditolak apa kagaknya mah urusan belakangan. Yang penting udah usaha. Iya bang, makasih dah sarannya. Jadi berapa ini bang? Jadi cepet ok. Buset dah, mahal amat. Mau naik haji lu bang. Biasanya 15.000 sebungkus. Nasi gorengnya sih 30.000 2. Ngobrolnya 70.000 ok. Buset dah, padahal dia yang ngajakin ngomong mulu. Iya, namanya juga nyari untung, gimana aja ok. Ya udah nih. Ini baru pelanggan terbaik gua. Gua doain dah biar bisa cepet nikah lo. Amin. Udah ya Jani, kita balik. Lah, bayar 20.000 lagi ok. Buset, buat apaan? Tadi udah gua doain biar cepet nikah. Bodoh amat ah. Udah yuk balik. Iya bang. Anak muda zaman sekarang pacaran doang lama, tapi kagak nikah-nikah. Nyari gratisan mulu. Makasih ya bang Kau, udah mau jemput. Iya, sama-sama Jani. Kalau butuh apa-apa, hubungi Bang Kauk aja ya. Pokoknya abang siap sedia 48 jam buat Jani. Jadi begini kelakuan lo di belakang gua Jani. Pantesan HP-nya kagak diaktifin. Ternyata ada rahasia di balik rahasia. Apaan sih Bob? Bang Kauk cuma jemput doang kok, nggak lebih. Cewek semua sama aja. Berlindung di balik kata-kata merasa paling benar. Sikat WC. Lu jangan merusak hubungan gua sama Jani ya. Lu kan tahu gua mau nikah. Papan kilesan, lu harusnya sebagai cowoknya perhatian dong. Masa lu tega biarin cewek lu pulang kerja sendirian malam-malam? Di mana jiwa laki-laki lu? Bakul bekas. Lu siapa? Lagi ngatur-ngatur gua. Sono pergi lu. Jangan merusak hubungan gua. Sempak Firaun. Oke, gua cabut. Ternyata selama ini lu begini begitu sama gua, Jani. Enggak, Bob. Ini cuma salah paham. Gue cuma minta jemput doang. Soalnya HP gue lowbat, jadi nggak sempet order ojol. Ah, asam klasik. Ya udah, gue minta maaf. Ya udah, gue maafin. Tapi ada syaratnya. Syarat apaan? Lu TP gue 200.000 buat bayar bengkel. Loh, tadi kan udah di TP 300.000. Masih kurang 200.000. Duit gue udah nggak ada lagi, Bob. Kemarin kan udah buat bayar tenda, terus buat bayar undangan juga. Ya udah kalau gitu, gua agak maafin. Bye. Ya Tuhan, apakah ini sifat asli calon suamiku? Hamba mohon ya Tuhan, berikan hamba jalan terbaik. Wer. Ngapa, Nyak? Tadinya lewat kontrakan Jani. Kayaknya ada suara cewek lagi nangis, Wer. Kuntilanak kali, Nyak. Mana ada kuntilanak siang-siang? Ada, Nyak, kuntilanak lembur lagi ngejar angsuran. Gek, gek, gek. Dah, gue serius bibir besar. Kayaknya Neng Jani lagi nangis, Wer. Coba lu samperin sono. Buset, jangan, Nyak. Bisa berabe kalau Cacang lihat. Bisa batal jadi calon mantu. Iya ya. Iya, kau aja kita suruh sono kesini. Kau kan demen sama Jani. Ya udah, ntar doer bilangin kau. Cepetan, Wer. Gue ngeri kalau cewek udah nangis, pasti dalam banget lukanya, Wer. Au ah, cewek mah dikit-dikit nangis, dikit-dikit nangis, merasa paling tersakiti dah. Padahal dia yang salah. Kek, kek, kek. Apa lu kata? Coba ucapkan sekali lagi. Iya Nyak kagak. Gue giling tuh bibir. Kalau ngomong kagak disiangin lagi. Udah cepetan sono, panggil kau. Iya, dia. Bagaimana, Up? Semalam jadi lu jemput Jani? Jadi, Ing. Tapi pas gue sampai, cowoknya dia dateng. Jadi ribut dah gue sama cowoknya. Tapi dia kagak nyolek lu kan? Kagak, Ing. Cuma main mulut doang. Kali dia nyolek lu. Kalau sampai dia nyolek lu, gue colek balik dia pakai kelunjuk. Gue jadi merasa bersalah, Ing. Udah ngerusak hubungan dia. Malahan minggu depan dia mau nikah, Ing. Jangan berlarut-larut dalam kesalahan, Uk. Kagak baik. Siapa tahu Tuhan lagi buka jalan buat Jani. Terus gua harus gimana ini, Ing? Maju terus, Uk. Lu buktiin kalau lu lebih baik daripada calon suaminya Jani. Berarti gua maju terus nih? Maju terus lah, sampai lu bener-bener berdiri kokoh di puncak Rinjani. Merdeka! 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 Merdeka!